Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн кӑҫал тӗп хулари 33 урамри ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Программӑна пурнӑҫлама 752 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Хула администрацийӗнче иртнӗ ларура паян ҫулсене юсас, ӑпӑр-тапӑра пуҫтарас тата ҫитес Мӑнкуна хатӗрленес ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Унӑн тӗп тӗллевӗ ҫулсене юсаса ҫӗнетсе аварисен шутне чакарасси. Хальхи вӑхӑтра ҫул-йӗре юсакансене палӑртас енӗпе ятарлӑ конкурссем ирттереҫҫӗ. Вӗсене палӑртса ҫу уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнмалла. Хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев ырӑ витӗм кӳрекен программӑн паха енӗсене Шупашкарта пурӑнакансем пӗлтӗр асӑрхани ҫинчен каларӗ. Депутатсене уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансемпе тӗлпулусем йӗркелеме, вӗсене проект пирки тӗплӗнрех каласа пама сӗнчӗ. Юр ирӗлнӗ май хӗлӗпе пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр куҫ умне тухать. Ҫакна шута илсе тавралӑха тирпей-илем кӗртес енӗпе ҫулсерен уйӑхлӑх иртет. Кӑҫал ӑна ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен йӗркелеме палӑртнӑ. Парксемпе вӑрмансенчи тасамарлӑха тӗп тӑвассине кӑҫал та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Мӑнкун паллӑ тӑваҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарта уяв кӗллисене ултӑ пине яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Унсӑр пуҫне ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗшӗсенче Шупашкарти кану паркӗсенче Мӑнкун фестивалӗ иртӗ. Уява йӗркелекенсем пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Денис Назрюхин.